Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Keén goittám? Ikká hoileyo beci hótora. Toi zibá niki añárar hobir asé, hobire hodún fitana dutti dutti zai, barai barai ane goi. Toi hobirore Cáker hode híte, híte tiañ foicá diye dilla goríyore, híbar ítalla buliyore, Cákerolla buliyore, gan gai aiyé diya. E hobir uore hár thaimor mazé hoi de añí, añí hono ibare honodin attack no gorí thaimor fore baidda ói gora diya. Cobbir bodda iye hoiye de inki hotá no niki? Héen hoiyóre mor video anor mazé hoi aiccí. Toi bái beradar ókkol, toi mui de hono ere 7 bosóijja maiyafua, 15 bosóijja maiyafua no hon, 16, 17, 18 bosóijja maiyafua, añára ere zamai dóbare, híba zamai íba loiye. Te íbaye zuab diye. Toi uite beruare mari mari ARSAr kusur kella der. Toi héen hoiyóre, here zeto Bangladecor mazé Sheikh Kongsi no óile, boro boro lidar ókkol no óile, ítara tuáñra maiyafua tar beruare de mari mari baade, uñth, daat, bekkún báñgi. Duniyai duniyai louwe louwe burai feli diye. Uggúa maiyafua maincóre. Te bole Sonu Seiya. Híte bole Sonu Seiya híte. Híte Sonu Seiya bole, Señor Seiya kualar de, hoile, te ze farar óibo goi, te zar fua óibo goi. Uggúa maiyafuare maijjé de, tarfore Allar torfótti gozob no aibo niki? Uggúa maiyafuare engori zulum gori maron. ARSAlla ho, ho, no hoito saá de tala engori maijjé de riya. Tar beruare te maijjé de. Toi mui yián añárar maa boin ókkolore Arkanor zobinor mazé Mog ókkole mari, endilla goijjé diya. Deikkó de héndilla. Te zodi insaniyot táito, itatte Allar dor táito, uggúa tar beri. Te híbare zindigi gorótte beri. Ite híbare engori mari faitto né? Mor musolman honodin no faitto. Honodin no faitto. Zeddin zindigi goijjá óiye de talla, beri buro ói giyé gom falla, tatte ar uggúa biya goitto mone gom falla, hétalla ite engori zulum gori beruare maijjé. Accá, tor berire tui mar goi. Mone hoile tor gurure tui hunotti zor gorai de goi. Añára óile hono masa aimbo. Mone hoile mari fela goi, yián tor tawain tui tor Allare tui zuab dibi. Toi ARSAr ikká héla zagoi, añí yián hoito saidde, yián olla buli mata goijjé de. Añáttu hono kúci lage maitté de no. ARSAr ikká héla zargoi mamela híyan. Ite ARSAre salat de né? Ze biyadobe berire mari mari re. Ham sabar ARSAye goijjé ho, ARSAye goijjé ho, ARSA. Abu yare Ustad Khaledore insaf ya gorabar, ruhunta diyabar, beriye. Ite siya diya de, hotá de, tala hot dili be, dore hot dili be siri. Foran hode ba, bekkunottún dor. Ibare mari lowot doriya banai félli buli hoile iba no hoi fare né ar? No hoi no fare. Howa fore, baijja hoi howa fore. Hoine bái, ain? Toi ere añárar kobire, ó hodún hoijja no dedde maincé, tore ó bái, Cákere, tiañ foicá diyé dilla goríyore, toi añár videor hotá hoiya hoódde, ar hodún maincóre attack goríya hoódde, kiyólla goródde bái? Kiyólla goródde? Hé, ken Allar kuduroti abbe gibot no goille, añárar kobir sáb ibá lounge no fare de. Lounge no hoibo de hotá na. Hé hotá añí hoi aiccí Cákere no. Yián tar zuab te tar Allar tar tite dibo. Añí Cáker hóraf no hoiyum, gom no hoiyum. Kiyólla tarare kessú hoi no fare, kiyólla midiyar mazé ehón. Falana ye tiañ háiye hoi no uri aái zagói abbar. Fólanaye tiañ háiye, héen hoiyóre híyan loi aidá hanot diye. Bicí dor. Kiyólla ítara boro boro midiya boinne buli hoiyé de. Ítara de bicí dor. Toi Allaye, Allaye bagi asíl ehóno asé de. Dehér de nai. Ó báiyain, mora de foribó bekkúne. No mori de honikka basi no faribá. Hókkan kiyólla dahái dite no sór. Ammatta e añárar hobire ARSA fosón gorí, fosón gorí dilla hoiyóre, ó hodún mane mati aibálla wa, hoijja lagai dibálla buliyóre, añárar bái hobir. Toi hoijja tek gorí dibálla buliyóre, añí dei geliya. Dakte hanot loi. Toi sobbi bodda hoiyé de hotá, ingi hotá no niki, añí ki ere hóraf hoiyí ne? Añí ore mani, ore insaf di de. Ziín niki ore lidar ókkol boinne, hítarare insaf di. Añí honikka lidarore galali no gorí, ere, yar mazé asé de hín ore, ki nam hoó de, kemot asé de. Honikkare añí galali no gorí. Kintu tuáñrattú insaf yián tuáñrattú gorí za foribó, kiyólla tuáñra kemot asé de, kemot lidar boinne de hítarattú, hé, hoiyí. Toi miyala uggúa beriware, maitte maitte, maitte maitte, daat taat seder toi. Ere ki insaf ka nai dene. Maiyafua battí bamma gorib óileyo, beri battí bamma zodi gorib óileyo, toi híballa mato ya Allah asé de no ni? Ya tan. Te ere Ruáingga aró asé de no ni? Ruáingga ókkole ya insaf yián dibare to. Ruáinggar insaf ke benai gene, Bangladecor zomine añárar insaf dibare fán lage. Toi aile ere ar here ar maincór baza di hoi diba. Kemot asé de hítarar baza di hoi diba. Toi baade hítarare insaf fán dile, tuáñra insaf fán goro, ar beriware te mari mari. ARSA ye ki goijje? Ammatta beri híbare cíñai diya hotá ar yián no. Hale tore, hale tor hode, hanor maze ruhú ta gala diyonne. Añár kilip no fúnor kiyólla, hale zolot goille de ibar kilip fúnibálla niki, ita ibar ziyar zon loi zaibo goi. E bala hale tor maincé ARSAr fuainde likíbo buli hoi, iba duniyai duniyai uzur dibo. Te beraiye hottí fuisa háiyore, hone fua baiye no óile, te ARSA fosón no gore de, te lare hotte añára ARSA fosón gori, en hoite abas ekkán di aiccí. Híte bole hare lorai ligge, sur lorai ligge ne naki dahai lorai ligge hone zane, te gal marer. Ita, ítare ode ode, zine cíñai di fua bar hine mari felibo dibiya. Hé, ARSAre hóraf ko, hóraf ko aba tor biriyata. Zine fua baiye, hítara ode ode ítare mari, ei ítare ode ode, ei jahannam foóñsai dibo, ítara foóñsai dibo, diri hone foóñsai dibo. Hé, to ARSA ye ettór kusur hotti goillo. Ói, tar ziwa zamai no far, hodún foicá hóssa ór ehón Bangladecor maze uggúa zi zamai dite. Zuzuk jahannam fúañti mage. Hóde zuzuk ó do, jahannam ó do. Héen hoi mager de here. Tar ziwa ye zamai faiye, tar mokor zi óre tar zi no niya. Toi hé biyadobite beriware mari zor zala gori felle. Hé? Arkanor maze añárar maa boin ókkolore guli maijje, guli mari mari felle de, uwa burai burai felle de, héndilla gori felle. Toi baade Moge maijje dilla goijje diya.